Единение конкурса Мускавра пичетпе массӑллӑ коммуникацисен федераци агентствин хушӑвӗпе улттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Республика чысне унта Чӑваш Ен наци телевидени хӳтӗлерӗ. Жюри членсем виҫҫӗре яхӑн ӗҫ йышӑннӑ. Вӑтӑрӑшне чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Вӗсен йышне Олеся Русакова редактор хатӗрлекен «Туслӑх йывӑҫӗ» программа та кӗнӗ. Автор республикӑра пурӑнакан казаксем пирки каласа панӑ, вӗсен ҫирӗп йӗркисемпе паллаштарнӑ, чӑваш казакӗсен общинин ӗҫӗ-хӗлне ҫутатнӑ. Программа эфира август уйӑхӗнче чӑвашла тухрӗ. Конкурса вара ӑна йӑлт вырӑсла куҫарнӑ. Ҫак кунсенче программа авторне Олеся Русаковна Мускава, Раҫҫейӗн общество палатине йыхравларӗҫ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи телекомпани ертӳҫисемпе представителӗсем, конкурс йӗркелӳҫисем, ӑсчахсемпе политиксем хутшӑннӑ. Программа виҫӗ куна тӑсӑлнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫавра сӗтелсем, мастер-классем, конференцисемпе куравсем иртнӗ. Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнса хама валли чылай ҫӗннине, кирлине пӗлтӗм. Хусан, Чулхула, Ҫӗпӗр телекомпанисенче тӑрӑшакансемпе туслашрӑм. Вӗсемпе малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлтӑмӑр. Уйрӑмах паллӑ журналистпа Алла Герберпа паллашма тӳр килнишӗн савӑнатӑп. Вӑл чылай тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗ. Телевиденире мӗнле ӗҫлемеллине, сюжетсем мӗнле хатӗрлемеллине тата ҫивӗч ыйтусене мӗнле татса памаллине ӑнлантарчӗ. Аса илтеретпӗр, Туслӑх йывӑҫӗ программа эфира 2012 ҫул пуҫламӑшӗнче тухма тытӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗр ытла халӑх ҫынни Чӑваш Ене тӑван ҫӗршыв тесе шутлать. Пӗр миллиона яхӑн чӑваш республика тулашӗнче тӗпленнӗ. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ аякри тӑвансем? Тӗрлӗ наци ҫынни Чӑваш Енре хӑйне мӗнлерех туять? Ҫакӑн ҫинчен кӑларӑм каласа кӑтартать те. Куракансем паянхи кунччен тутарсемпе, молдавансемпе, эрменсемпе, грузинсемпе тата ытти халӑх ҫыннисемпе паллашрӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен кун-ҫулӗ пирки пӗлчӗҫ. Туслӑх йывӑҫӗ кӑларӑм уйӑхне пӗрре тухать. Куракансем унпа малашне интернет урлӑ та паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Евгений Анисимов.